Hanya karena menilai dari penampilan, belalang sembah ini harus menanggung akibat yang menyakitkan. Serangga yang tampak sepele ini ternyata adalah kumbang bombardier. Saat merasa terancam, perutnya bisa menyemburkan cairan panas beracun bersuhu hingga 100 derajat, bahkan bisa menyemprot sampai 700 kali per detik. Bisa dibilang, dia seperti senjata nuklir berjalan. Belalang sembah itu sampai sekarang masih bingungan. Bahkan kumbang kaki panjang yang ukurannya 10 kali lebih besar darinya pun jadi ciut di hadapannya. Selama kamu tidak bisa mengalahkannya dalam satu serangan, sisanya hanya tinggal menunggu digebuk dan semprot.